Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta husu sidadaun hotu atu labele soe lixu arbiru ba tasi, no tesi ai arbiru iha rai-maran, hodi salva ambiente rai-maran no tasi. Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta deklara ida-ne'e hafoin partisipa semináriu komemorativa Loron Mundiál Oseanu, kuarta-feira semana ne'e, organiza husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha auditóriu Kampus Enjeñaria UNTL Hera, Dili. Se bele konsiensializa ita-nia sosiedade rasik para rai ki'ik ida-ne'e salva ita-nia an, salva ita-nia natureza i kontribui ba meiu ambiente iha mundu. Tanba iha parte rua, ida rai-laran, rai-maran, tenke proteje florestas, proteje bee-matan, i labele tesi ai arbiru, labele soe lixu arbiru, soe lixu iha mota laran, depois udan mai, dudu, lixu, hotu-hotu ne'e tonelada, tonelada ba tasi. I oho tasi ruin, oho ikan sira. Loron 8 fulan Juñu kada tinan selebra hanesan Loron Mundiál Oseanu. Iha fatin hanesan, Reitór UNTL, João Soares Martins, agradese tanba UNTL iha ona Departamentu Peska Siénsia Marina. Ba futuru dezenvolve sira-nia skill ba sosiedade ka nasaun Timor-Leste iha área marinas. UNTL haree ba oin, ba oin ha'u dehan katak agradese tebes porque ami iha ona Departamentu Peskas e Siénsias Marinas, quer dizer, em termos de akademikamente ne'e, ita prodús ona aban-bainrua, matenek na'in iha área peskas no siénsias marinas. Quer dizer, ne'e di'ak tebes ba ita-nia nasaun, ba ita-nia sosiedade, para aban-bainrua sira bele dezenvolve sira-nia skill, sira-nia matenek iha área tasi nian, iha área ikan nian, para nune'e ita bele utiliza ita-nia rekursu tasi ba ita-nia ekonomia, no ne'e importante. Prezidente Repúblika mós hato'o parabéns ba estudante UNTL sira, Departamentu Agrikultura, Peska no sientista sira ne'ebé selebra Loron Mundiál Oseanu. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.